Hnub no kuv tuaj thov laj kab, fab tsis fab ntxhov tsis ntxhov, thov qhov no puag nram no. Kuv mam thaij rau peb saib, nej thiaj paub tias kuv mas sab tiag tiag no na. Nej tsis tuaj nrog kuv thaij, tsis tuaj nrog kuv luaj, luaj mas fab tsis fab mas nyuaj tsis nyuaj. Luaj li no thiaj tau rho cov xov pos hlau no los mus xov lawm pem, thiab nthuav cov xov pos hlau no xov mus lawm puag nrad. Kuv luaj tas ib qho ntau tsawv thiab, luaj tas nrov qhov no mus cob kiag pob tod. Yus mas yog ua liaj ua teb mas yeej ua nrawm kawg thiab. Yus luaj ib pliag xwb thoob plaws no lawm, fab li fab, tsis pom qab hais li. Fab tshaj plaws li qhov no lawm puag tod. No rau nram lub pob toj na no, tho yuav li tho yuav xwb, fab tiag tiag li. Txog lub pob toj no, lem ntawm pob toj no tod, tho tag nrho qhov no puag pog tod tib si. Tho cia li no lwm hnub thiaj zoo muab xov pos hlau dawj mus xov lawm nrad. Luaj tiag tiag, yus mas ua tiag tiag li thiab. Luaj qhov no ti nkaus pob tom qab puag tom no. Luaj tej no mas sab tsis sab, tsis pom qab hais, pos mas khawb tes, tes to tab qhov ntug no lawm nrad, tab sis kuv luaj qhov no puag tod. Yuav luaj qhov no lawm tod ces yuav lav qhov no los lawm nrad. Yog yuav nkhaus li no mas nws tas xov pos hlau ntau ces yuav ua ncaj qhov no lawm nrad kiag xwb lawm. Kuv luaj tuaj txog no, ntawm no mas fab tas, pos rau miv mas ntau tiag tiag. Luaj no sab tod xwb, sab dhau ces tau tso tseg no, luaj ntawm no, tom no, luaj sab tom no tuaj, luaj ntawm no, pem no, tho los kawg ntawm no. Yuav cab qhov no lawm nrad, lav qhov no lawm nrad, sab kawg.